Tyrell Spas Louis. A'r trydydd wedyn, ni'n gallu gweld bod yna dip gwahanol fan hyn wedyn, yr ceffyl fwy trwm, so felly mae'r cob yn fwy amlwg yn y ceffyl sy'n drydydd ar hyn o bryd. Felly y tri cyntaf, mae'r ddau cyntaf yn ddim o'r grif yn ei asgwr. Mwy ffein yr olwg. Mwy ffein, dyna ni, ie. Felly, beth fyddwn ni'n galw yn riding pony, a wedyn yr un sy'n drydydd yn fwy tebyg i Gypsy Cob. Felly, y piebald yw'r lliw'r trydydd. Felly, gyda'r brydiau Cymreig, oes dim hawl i cael skewbald a piebald, ond gyda'r rhanfryd yn amlwg, oherwydd bod dim rhaid nhw fod yn fryd pyr, mae modd nhw fod yn unrhyw lliw wedyn. Unwaith eto'n rhoi llun difyr, llun gwahanol yma yn y prif gylch, gan bod hi yn dipyn gwahanol i fel mae wedi bod dros y trydydd diwetha, wrth i ni groesawu yr rhanfrydiau Cymreig. I ni'n gweld gwobr cynta dydd Iau yn cael ei roi yma yn nosbarth yr rhanfryd Cymreig, a'r dosbarth cynta i'r ebolesu neu'r adfarch blwydd o'd. Ac mae'r wobr gynta wedi cael ei roi i Mened Spring Storm yn eiddo i Mrs Carlin Campbell ac yn arddangos ar ei rhan mae David Russell. A dyma'r ail wedyn. A dwi'n meddwl mai Catherine Boyan yw hon. Tyrell Spas Louis. Dyma ni, y cynta, ail a thrydydd. Y ddau gynta yn edrych falle'n fwy tebyg i'w gilydd na'r un ddath yn drydydd. Ie, mae hynny'n hollol wir. Ac y drydydd mae eiddo Mrs Lynn Scott, Linnock, Look at Me. Ceffyl yma wedi cael llwyddiant yn y ffair EA y llynedd. Yr olwg yn fwy trwm. Fwy trwm? Ie, wir. Saith yn y dosbarth, ond un ddath i'r brig gyda'r hanfryd Cymreig. A'r dosbarth cynta ar fore dydd Iau i'r eboles neu'r adfarch blwydd o'd. Ac fe ath o wobr gynta, llon gyferchedig gwresog i Mened Spring Storm yn eiddo i Mrs Carlin Campbell ac yn arddangos ar ei rhan David Russell.